mah susah saya ngasih pantun. Gimana kalau saya ngasih tausiah aja buat Pade? Ya, Coba, pengen denger. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buat Pade, semoga diberi keikhlasan, kesabaran yang luas. Yang namanya musibah, kita kagak tahu kapan bakal datang terjadi. Bener. Sebaiknya sebagai manusia yang bijak, kita harus mati. Bunyi bertek. Aduh. Ade, ini. Saya cobain ya. Enak itu kayaknya. Ini teman-teman saya mateng di dalam ini. Ih, Ih, panas. nanas, Aduh, nanas. Aduh. Pakai nih. Waalaikumsalam. Ada apa Pak De? Hah, kenapa kok kayaknya histeris begitu? Saya nggak nginjek kaki Pak De loh. Nggak nginjek tangan, nggak nginjek mulut. Kok Pak De teriak? Ini saya mau kasih informasi seputar Fikri. Keinjek. An. Fikri keinjek. Kenapa sih? Ada apa sih? Saya semakin nggak ngerti dengan keadaan di sini. Itu di kakinya Bang Ustaz. Ya Allah, itu diiles. Apa sih? Handphone saya di kaki Pak Ustaz digoreng. Aduh, handphone saya. Apa sih? Yeay. Ulala. Hancur. Handphone Pak De nih. Iya. Panas, Pak De, panas. Panas, panas. Handphone ini. Panas itu. Pegang, coba pegang, coba kalau nggak percaya. Panas. Coba. Enggak. Lah, kok bisa? Bohong. Nanas, panas, panas. Udah ketahuan panas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Astagfirullah. Pak De, Ustadz Musa, Mbak Siti, ini ada apa ini? Bisa ngomong. Pak De. Ustadz bukan handphone yang ini. Ini ada apa ini? Handphone saya. Kenapa? Coba ceritain. Tadi gimana Jadi prosesnya gini. gimana? Jadi handphone ini di kantong saya. Begini, Pak Ustadz. Musa. Saya nggak tahu tuh, Musa nggak tahu. Diinjek. Makin parah itu. Lah, Pak De itu. Udah gitu bukan jadi. Allah, gitu. Udah gitu dibuka lagi. Ya, kita joget. Karena Nggak tahu kepanasan. handphone saya. Sudah, Tambah sudah. hancur. Iya, Pak De. Pak De. Beneran, Pak De, iya. Pak De. Hancur beneran, Pak De. Iya, hancur beneran. Ya, itu. Makanya, Pak De, apapun yang kita kerjakan harus diawali dengan hilang sendal itu. Paling sekarang mau dicanggih-canggih Pak Dodi. Jangan-jangan tuh sendal dijual di online. Sekarang kan zaman now. Kalau gitu kita omongin sama jemaah yang lain. Biar hati-hati. Terus kita lapor Pak RT. Nah, sambil lewat kita mampir ke Ponpes Kunanta. Kita bilangin sama Ustadz nih. Ya kita bilangin. Lagi setuju tuh, Bro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidur ya. Hati-hati ya. Hati-hati anak-anak, awas sendalnya ketuker ya. Ayo, jangan buru-buru, pakai sendalnya yang tertib ya. Hati-hati ya semuanya. Ayo, Ustaz. Oh iya. Baik. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa ini Pak? Maaf Pak Ustadz, kami kesini mau ngasih tahu belakangan ini di masjid Pak Ustadz banyak jemaah kehilangan sendal. Astagfirullahaladzim. Kenapa bisa gitu ya Pak? Tapi yang jelas, saya mohon maaf, insya Allah ini semua bukan perbuatan dari santri-santri Kunanta Pak. Karena mereka semua sholatnya di Masjid Kunanta. Dan kecuali kalau mereka ada acara di luar dari Kunanta. Maaf Pak Ustadz, Kami kesini hanya ingin ngasih tahu agar hati-hati. Kami mohon maaf banget kalau begitu. Terima kasih udah diingetin Bapak-bapak ya. Kalau begitu Pak Ustadz, kami permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf Ustadz, kalau menurut saya kasus seperti ini sebaiknya Ustadz Ridwan dan Ustadz Musa juga turut membantu warga untuk menyelesaikan masalah ini. Maksudnya bagaimana ya? Saya masih belum paham, Ustazah. Untuk masalah sendal hilang, kalau menurut saya kita bisa pakai uang kas Kunanta dulu untuk membelikan sendal gratis yang khusus dipakai di masjid masing-masing. Gimana? Oke, Ustadz setuju, tapi dengan catatan Ustadz Musa. Kalau bisa sendal yang kita kasih ke masjid itu diberi tanda. Diberi tanda, baik. Untuk membedakan antara sendal santri dengan sendal inventaris masjid. Saya setuju. Iya Ustadz, saya sepakat. Udah cantik, suaranya bagus, ide-idenya cemerlang lagi. Pasti jadi calon pendamping saya. Ulala. Teman-teman, kalian tahu nggak dari info warga bahwa ada yang suka nyuri sendal di masjid? Oh, tuh lebay banget sih. Sendal aja pakai dipikirin. Coba sendalnya kalau dijual, paling nggak seberapa. Emang sih, kalau cuma dijual satu nggak seberapa. Emang? Kalau dijual banyak kayak 100, 200, berapa? Tapi kayaknya gak mungkin deh orang itu mau jual sendalnya. Soalnya sendalnya itu udah banyak dipakai, udah jelek, walaupun dicuci, diplastikin, tetap aja sendal bekas dipakai. Kayaknya dia bukan mau jual deh sendalnya. Terus sebenarnya buat apa ya, Kal? Aduh, ini aku tidur aja dah. Aduh. Aku dulu, Kak. Aku dulu, Kak. Ini ada apa? Tunggu, ada apa ini kok berebutan? Sini, biar kakak bagiin. Jangan berebutan ya. Ini buat kamu. Ini buat kamu. Dah, makan. Makannya yang lahap dong. Makan yang kenyang. Jangan merasa kekurangan. Kalau orang yang bersyukur itu, pasti nikmatnya akan ditambah. Ayo. Makan yang kenyang. Tapi bagaimana kalau mobil-mobilannya? Katanya pengen mobil-mobilan sama perahu-perahuan. Iya Kak, aku juga mau beliin ya Kak. Kalian tenang dulu. Nanti sebelum kalian bangun, mainannya udah ada. Ini bisa. Ini juga. Ini bagus nih. Kayaknya mah ini teh kurang. Asep teh kudu ngambil lagi. Pade, yang sabar, Pade, yang sabar, Pade, yang sabar. Pak Ustadz, ya? Biasanya kalau handphone hancur, hancur juga hati saya. Ada pantun buat saya, Pak Ustadz. Ada? Mau denger? Bawa kue klepon ke acara pramuka. Cakep. Kalau kita punya handphone, tergantung muka. Oh, nggak ada cakep-cakepnya. Iya kan? Cakep. Iya. Positif, pantun buat saya. Maaf ya, saya kalau lagi begini mah susah saya ngasih pantun. Gimana kalau saya ngasih tausiah aja buat Pade? Ya, coba, pengen denger. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buat Pade, semoga diberi keikhlasan, kesabaran yang luas. Yang namanya musibah, kita kagak tahu kapan bakal datang terjadi. Bener. Sebaiknya sebagai manusia yang bijak, kita harus menyikapi musibah itu dengan pembacaan lafaz innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Apapun yang datang dari Allah akan kembali lagi ke Allah. Tugas kita sebagai manusia, kita harus ikhlas dan sabar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak De, Pak Ustadz, bayarannya Pak. Tenang, Positi, tenang. Itu sangat bagus sekali. Nanti akan saya transfer dalam bentuk uang cengkeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saja. Pasti. Saya mau bantu, saya mau bantu.